and laugh. You think it's an easy? You gotta bring out your hand. Let's receive this food. Finish, you finish, you give us, we go, we go. We wait 3 days for this food. One, two, three. Yeah, three, one, two, three. Yes. You don't know how long we wait this food. Fly first class only this one. Nigeria. Come, Guangzhou. VPN, this one. So okay, open. And then open here. That is open. Open the VPN. Like this one, close. No, no, not close, not close. Every time open. Yes, open. Business, business. The WhatsApp, Facebook. No. Everything working. Instagram. Yes. Instagram open, open. See, see, people cry, not see her. Okay. Long, long. Oh, fine. Open, open. Wait, let it open. Oh, open, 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 open. Yeah, yeah. Thank you. Chuck, where's the second phone? Where's the second phone? That one, they no go on am. The second phone. No, we go go change am for hotel. Let's. Okay, okay, second phone, second, second. Na two phones she forget. Huh? Second, second, same, same person has it. My people, now who no miss our own very Queen May? Oh my goodness. Hey, Queen May, Queen May, just dey jollificate o. Una know how that kind thing dey be now. When person sef don miss im phone, phone, phone na im everything. In fact, but May sha, you mature o. Make we dey talk truth. This our May, nothing dey get over am. If na some people, just see the way she just dey follow the China, dey communicate. Hey, she don miss the phone, you don tire. Abeg, we need update. We need kposai kposai from different corner. My amazing people, I greet all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, Baba God go dey bless una. My people, no be say our Queen May, if we wan get another phone, I no fit o. But the issue is that, you know, all her data, all everything, e dey inside. You know, when you lose your valuable something, e get how that thing dey be for body na. Hey, we wan see update. Make the Isimili and the Ojofo, make dem dey kwarakata up and down, because the update go too loud o. Na this one we dey wait for. Make una see. Hey, Chinese oyibo na your mate. You fit try am. Hey, hey. People cry no see long o. This English weak me. The English sef tie wrapper, e come tie towel. Omo, hey, May. Oh my God, this woman is just too cute. Look at the way she just dey communicate with the China. Ha ha. What kind of woman is this? Your character is amazing. So, so amazing. The friendship is forever. This is good. This is lovely. Omo, hey. Ah, can't you see the way all of them just dey try to put their heads together to speak oyibo? To speak English for the Chinese person. This one no be small thing. Queen May, Queen May, jubilation across Nigeria. This one sweet o. Too, as our Queen May finally receive her phones. Oh my goodness. Jubilee, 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 jubilee. Eh, na see Queen May na. Una dey see wetin I dey see. Omo, we all miss you. Who say dem no miss Queen May? Na lie dem dey lie, jare. Dem just dey lie. That one dey call enemy of progress. We all miss the update ever since. We all miss am dada. E easy for person to not even see phone for 3 days. Abeg, Queen May, make you try, make you start to dey give am back to back update. Make you try to dey release am. This update no be which name we wan give am na. Hey, premium update no be here o. We don miss our own very own Queen May, the woman of substance, the woman wey sabi, the woman wey know how they take dey use silence take dey kpai people. Hey, hey. The woman wey know God's grace dey work for her too. E no leave am at all. for always being there for Queen May. God bless all the Queen May friends, billionaire friends for that matter. May God continue to uphold you all. You people are really God sent to Queen May. You never allow this woman to have a dull moment for any moment at all. You always be around her. Omo, this one, e chook o. This one chook o. The jollification celebration chook everywhere. Enya, this one no be our Queen May. It's all mood. People cry, no see her. She dey happy. Now some people say that tears don reach back. Finally, Her Excellency has gotten her two phones from Naija. Hey, omo, the phone na train na. I say the phone land gbagan. The way e take land, e circularize people. I like seeing business-minded women. Make una see them now, their own Ishana. No be all these women wey dey street dey dance o. No, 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 no. Our Queen May is business-minded woman. My almighty Queen May, my almighty Dudu. Una see the way people dey hail them. Oh my God. Who say they wan spoil these people? Oh, their own go first spoil o. Hi, let us use the Google. Abeg, this English wey dem dey knack for here, who go fit dey translate am? They say make we check Google. Maybe Google go fit give us the meaning. No be small thing. China English na your mate. I am sure when next you are traveling, you'll be asking if our Queen May has a phone in a bag. I can understand the feeling. It is terrible when you have your phone got missing. My people, we all dey happy say the phone Queen May don finally receive am. Una know say some enemy of progress sef go dey happy say Queen May no see e phone, Queen May no update, Queen May no do this. But right now, make I shock una, enemy of progress, Julie and the other Shimili people. Our Queen May has finally received her phone. If you like, hit yourself for pillar, hit yourself for wall. Na dancing, dancing. Upon all, see the way our Queen May dey smile. See the way e dey interact. She no carry step dance, begin dance o, but she is interacting. This is classic one. The interaction alone is giving. Omo, everything about Queen May so matured. She no dey behave like small pikin, like our Isimili Ojofo. The way dem for don dey act, maybe dem for even carry the Chinese lady put am for head. Hey, begin dey dance for street, say dem don see their phone. Oh my God, I dey hear say dem don come, dem dey for Abuja. Whether dem don relocate back to Abuja, but no be that one we dey for here. Queen May, we are happy for you that you have finally see your phone. Omo, knack am update. No time to check time o. E dey happen for China as we dey run for you now, my people.